Mig en somnis, un àngel se m'apareix i em tenta. Escriu, fes un poema. Vull treure mal de sobre, vull dormir el son dels justos o el son dels pecadors, m'és igual, vull dormir. Però ell insisteix. Te diu 4 paraules. Món, país, llengua, amor. I afegeix. Gairebé ja l'he fet el poema. Jo li dic, si escric món, bé hi hauré d'afegir desastres, fam i guerres. Si escric país, ja entro al territori foll de l'ésser i dels fantasmes. I si escric llengua, veus? El dolor em trenca l'ànima. No puc escriure més. I em diu, tu escriu amor pel món i pel país. I per aquesta llengua, que es mor i et trenca l'ànima. Veuràs que encara pots fer aquest i 1000 poemes. Narcís Comadira. Me dio en sueños, un ángel se me aparece y me tienta. Escribe, haz un poema. Quiero sacármelo de encima. Quiero dormir el sueño de los justos o el sueño de los pecadores. Tanto da. Quiero dormir. Pero él insiste. Ten, dice, 4 palabras. Mundo, país, lengua, amor. Y añade, casi ya te he hecho el poema. Yo le digo, si escribo mundo, bien tendré que añadir desastres, hambre y guerras. Si escribo país, ya entro en el territorio loco del ser y de los fantasmas. Y si escribo lengua, ¿ves? El dolor me rompe el alma. No puedo escribir más. Y me dice, tú escribe amor, por el mundo y por el país y por esta lengua. Que se muere y te rompe el alma. Verás cómo aún puedes hacer este y 1000 poemas. Having dreams, an angel appears before me and tells me, write, make a poem. I want to get him off my back. I want to sleep the sleep of the just, or the sleep of sinners. I don't care which. I want to sleep. But he insists. Here you are, he says. 4 words. World, country, language, love. And he adds, I've almost written the poem for you. I tell him, if I write world, I'll be forced to add on disasters, famine, and wars. If I write country, I'll be entering the crazy territory of human essence and phantoms. And if I write language, do you see? Grief breaks my heart. I can write nothing more. And he tells me, just you write love for the world and for country and for this language that is dying and which breaks your heart. You will see that you can still make this one and 1,000 poems. The stars shining bright above you. The night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream.